O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Saint Duga Boss. Welcome sa tayong programa. Aramon niya ito kunya pong aldaw na inin Friday. Thanks God it's Friday. Sabi nila, Biyernes po ngunyan. Set sa 27 sa bulan kan Agosto 2021. Good morning po sa mga taga Barangay Dapdap. Asin sa mga pagtaraning pong lugar. O mamaya ho, alas 5 ng hapon, ang satuyang Panduang Simana. Kan Friday Devotional Mass para kay Santo Cristo. Mamaya po yan, 5 o'clock. Sa mga day makakaduman, pwede pong magiling sa DCGB News Online. Live po yan. As in duman sa Dapdap Pastoral Council, no? Na Facebook. Okay. Sendo po ka, boss. Good morning sa Kirari. Ako po si Mardela. Dahil iba, sadik sana. Pero tiyan. Iribanan po kita hanggang alas 11 lang kita. Medyo alipot ang iribanan. Data Friday mo yan. 4th Friday of the month. Kasabay ta po mamayang alas 11 ang Department of Trade and Industry sa usapang consumer at negosyo. Kina Ma'am Bem na Birango at saka baka kasama mamaya ulit si Sir Joseph Naranyola. Technical side, kasabay nga to mga tugang Ronald Baldo 2025. Bako na yan 2025 na. Diyan sa Production Assistance Center, kasabay nga to ang kagandaan ng South. Angel Mustasa. Ano na, may riban sa 2020 to? Bantang yaon man mga tugan sa DCGB Social Media Department at sa mga pag-iriba ka-partner dyan, sina Arvin Laad at saka si Richard Astor. Sa luwas, ang Data Force Patrol, sa parehas pong pangalan mga istorya, tanganing may balangibog sa banwaan at sinumpukawan ng mga turog sa pansitan. Sa mga kababayan niya to, kami po minasaludar, mga tugang, good morning. Saan man kamo sa mundo, iringat po sa natabi kita mga kapwa ko Bicolano, asin mga kapwa ko Pilipino. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa kuyang Padihon, garong tugang po elementary hanggang college, hanggang sa mag-aragom na, yan, Pading Alex Balyatan. Diyan po sa Rosario Santo Domingo Albay. And belated happy birthday man kay Councilor Ronnie Balayan Kasuod ma. Yan, happy birthday po sa inyong mga padi. Asin sa ibang nag-celebrate na birthday, happy birthday po tabi. Alright? Dahil na kita magpararaloy pa. Halipot ang programa. Dagdagan na sa mga istorya halipot dyan sa luwas. Kanina pa nakantabay ang babaeng walang pahinga. Hans Galero na sa linya. Hans, good morning. Let's come in. Hello, Hans. Hello, si Hans. Hello, Hans. Oh. Hello, Sir Mark. Yeah. Maray na aga sa mga parantabay. Nagsusubo, garo. Garang na akong nag-igop. Sayang man. Mual-mual kang cook.
Ginagawa nangyari? sila ng yelo. Hilo na sa nang kulang. Nangyari. Okay, kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, sa mga dagdag man yatong bareta sa giraray na nagpatanid ko niya ang gobyerno lokal kan Legazpi sa mga establishmento de negosyo na nag-ooperar di sa syudad kan Legazpi na seryoso na ang orden kan gobyerno lokal na kay na yung business permit bago mag-operate. Ingon yan ang sinabi sa DCGB News de Legazpi City Task Force Quezon Head Mark Andy Marbella kung sa insinda padagos ang pagkikipagtabangan sa City Licensing and Permit Division o kay Business Permits Division may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Sigun kay Marbella, bako sana ang mga endotang nasampulan na mga establishmento kay mga parke dyan sa may pinari kasi man sa may istansa o barangay istansa kan syudad na posibleng may pasarado kundi iniba pa na mga establishmentong padagos sa operasyon. Lagad waramanin magkakani kong dokumentos o kaya ining business permit. Inihan kabtangkan pahayag ni Marbella. Gaspi na dapat i-secure nila yan. Ngunyan gabi pag sinda na na ituro, na siyempre po baga siyang paturo-turo na iniiyo yan, daiman. So pipa-complete po iyan. Unless na dahi pa sinda nakakakuha, pasaraduhan tayo na tayo. Kasi siyempre po baga, dahi kamantigaan mo kung anong rimalaso, babasulong kita kaya. Kasi siyempre maapot yan nata pinabayaan. So kahit pa manggilayang gabi, magsunod kita, tayo po ang ordinan sa kasatulian dito sa Legazpi. Maski sa man ng munisipyo cities. Sigun kay Marbella, suportado din daan mga saradit na negosyo digdi sa syudad kan Legazpi dahilan sa aram ninda na grabe man talaga ang pandemya o epekto kan pandemyang COVID-19 sa mga negosyante lalo na ang mga residentes kan syudad kun kaya ini man na mayon ko ang tawalin doon na bago man ko na mag-operate dapat iguan ang gadmin magkakanigong legal as in opisyal na dokumento sali sa gobyerno lokal kan Legazpi. Tabi Sir Mar, informasyon pa dito sa City Hall with Boy sa Mobile Ans Galero, DCGB. Thank you very much, John. Halo po dyan kalawang para po sa mga dugo nga mga impormasyon. Ayan, secure the necessary business permit para po walang problema. Ayan, tangani pong areglado sana. Okay, naman po sa mga kababayan Tapamar, mayroon palang off-road duathlon dyan sa inyo? Pwede pa bang sumali? Mangyari. Itatanong natin, no? Kung pwede pa, well, let's call a friend. Sana makausap natin, mga tugang. Ang satuyang, ano yan? Mga amigo dyan. Papunta? Hello sir, good Ay, morning. yeah, sir, busy ka po tabi? Hey man sir, di man Ay, okay. Sir, on-air ta ka ha? On-air ta ka. This is in regard naman po sa gigibuon aktibidad dyan sa aga. Yung Yes sir, yes sir. first off-road duathlon. Mayor Junaguas duathlon. Okay, sir, ano pong detalye tabi ka ni? What time are we going to start? Actually sir, this is very early. I'll get the area siguro mga around 6 a.m. But mapun po ini between 7 to 7:30 a.m. tabi Sir Mar. And medyo po pig-ataban ta Sir Mar, medyo takul kaya pong protocols, health protocols na pigapauto po ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo before po sinda makaduman sa area po kung saan po mapun po. So gun start po Sir Mar. Ayun. So, ang punta sa Alimsog. Yes sir. Bali po ang pag-check po sa INDA, this will include their papers. This will be done po sa Barangay Buhatan. So barangay clearance po ninda na saying that they aren't exposed to anyone positive, and of course their medical clearance, and of course pati temperature po ninda we will check it. Then after po ma-check ninda Sir Mar, they will proceed automatically na sa Alimsog wherein dumapumapon po so sa tuya pong duathlon. Yan, sa primerong rongkada pa sana, matindi na ni Mayor Junta, 4.5 kilometers na patukad. Balo ko man nga ni Sir Mar is madidismayo ako ni kaya. Ayan, 4.5 kilometers run, and then, pagkabot sa buhatan, they're going to use their bike. Yes sir. Pag kukuha na po kang bike, actually this is one way of showcasing the beauty of Santo Domingo po Sir Mar, no? So may iling po ninda dito sa coastal areas, and after biking po maagi na po sindang buhatan, masakat po sindang Salvacion, then mabalda po sinda dito sa bagong road pa po, no?
mabalda na po ini sa Barangay San Andres. Okay. Biking na po ini, no? So, diversion na so dakul po nga agyan na barangay po, Sir Mar. Pagayon po ini nga actually nga ni so 4.5 kilometers dakulo po ko nakaoro na ay mayor dit man sana pala niya so dalaga na so inot nga kang pig tracking na po nila puro pala niya mayor tukado. Nabigla sinda. But of course, this is part of the challenges po Yes. sa duwa. How many are we expecting to join tabi dito sa race? We, of course, Sir Mar, due to the pandemic, we just, kumbaga, limit na lang sa slots. This is only around 200 participants. Hanggang 200 lang kita. Although kung talagang inopen to ni Sir Mar, I would assume that around 500 to 600 din ito. Nakulong pa po nagpapalista. Sabi ko, I'm really sorry. Talagang piglimit na lang because, of course, of the capacity, and of course the distancing and everything. So we have to observe the protocols also. Yeah. So sabi ko nga may apologies kasi unang inot pagkatabi Sir Mar, this was already postponed due to medyo nagtaas na kaso na I think that was May. Opo. So ngunyan in lieu of the upcoming town fiesta of Santo Domingo, bigibutan naman po ining duathlon. So I'm sure everyone are excited talaga. Tadakulong po nagka-follow up ini sa Sir Mar. So so again, 200 participants tabi Sir Mar. Opo. Ano po yan? May categories tabi, Mayor Jun? Yes, so of course, the usual po nga mga age categories. Yaon po dyan and data man na, kumbaga, kung whatever na standard na duwaton, we will follow it. Talagang, kumbaga, by each category man po sinda i-classify po. Ayun. Ano po yan? Arog man kan ang pag-dispatch sa inda sa pagdalaga na or puong kang race? Yes po, by batch na nga nila kita po magkumpul-kumpul. Depende po sa category. So kung di po pandemic, pwedeng sarabay. Pero dahil po may pandemic, batch by batch po. Depende na lang po siguro sa kuya mga coordinators, si Councilor Anthony and Councilor Pipay. They will be the one to call the shots naman po pag-abot naman po sa mga pagpuon po kang Stuya pong duatlon. Ayun. Is this open, Mayor Jun, or para lang yun sa mga taga Santo Domingo? No, Sir Mar, this is open for Albayanos only. Albayanos. So, the full po gusto mag-intra from Camsor, we did not allow it po, Sir Mar, due to pandemic. This is only open for Albayanos. But of course, may sadili kitang category tabi, Sir Mar, for all the Domingueños lang. So, sindaman po magkalaban-laban dito po sa Santo Domingo, so mga taga-digi sa Toya. Ayun. Ayos yan. Mas lalong madakol ang masabay sa imo sa magbisikleta, Mayor Jun. Garang mabakalaban ako bisikleta kayo na. Iyo po. Actually, naugma nga ni po so biking community dito sa Santo Domingo na biglang nagkahilig po kita sa biking na natawan po ay importansya sin attention po ang sindama pong sport. So again, Sir Mar, I am an enthusiast and I love biking. So siguro they would expect po na anytime pirmi kita may competition. And of course, i-plug ko na rin tabi Sir Mark with your permission by October po we'll also have the first enduro first Mayor Jun Aguas enduro challenge man po di sa tuyang sa mayon Eco Park sa po ini sa Lidong. So please watch out po maganda yan taga Santo Domingo. Yes, nag-excel po kita sa araw kayo ni. Yes, I would siguro may bit po si Jade Baleta, no? Dahil po nadadaog. Champion sa ginubatan. Yes, sir. And she would be competing po sa Cebu, if I'm not mistaken, Cebu. And ang pangarap ko nga talaga po kay Jade Dabi, Sir Mark, is hopefully in the near future makapag-compete na siya internationally. Sana po maabot niya ito. Apo. Mayor Jun, sa imo po tabi na advisory sa mga dadaagihan ng mga lugar diyan po sa Tuyapong area. Go ahead po tabi. Yeah. Thank you, Sir Mar, and salamat po. Again, thank you all again for our partner in the information. We already posted, and I'm asking my constituents na sa aga po, we'll be closing the roads from Alimsog, Buhatan, Salvacion, and Gabus pong agihan na roads po, San Andres, Pedal Sortida, San Isidro, from 7 a.m. to 12 noon time. So may mga po dyan, pasensya na po muna at maagi po ini sa tuya pong mga participants. So kay po mag-atab na. So ngani pong makapag-adjust man kamo kan sa inyong schedule. Agad ko lang po sa kooperasyon po kang Gabos sa Domingueños na
labi mga participants po kita yaon digdi na pag-ugma asin po makisumarong po sa satuya pong event. Hagad ko po nagabos kita safe and kabos kita po nasa Marina Kamugtakat. Salamat po and Diyos Marinaga. Yes, sir. Good morning, Mayor June. Thank you very much. Bagatugang Mayor June Aguas, Santo Domingo. And regard po yan sa first Mayor June Aguas off-road duathlon. Tomorrow po yan tabi. Alright? O bueno, tugang tan istorya. Halip po dyan sa luwas. Ano na rin mga bike naman ini. Yun, Sports of Barsana. Partner, please come in. Go ahead. Roger, salamat tabi partner Mar. Good morning sa gabos na mga parantabay. 246 o 246 ang Buminara Iraq Nangyari. nakaso ng COVID-19 sa Kabikulan kaso hapon. Sabi kan sa Tagalog, umalagwa. Oo. Ruminara, Guminulpi lalo, ano? correct. Okay, so ang ako interested ako kung piraman ang kairasan ng Albay. Hindi sa Albay, 16. This is size. Medyo ora baba sa tuya. Oh. Na kung sain, pinakang dakol sa Ligaw. Ligaw. Oo, 5 ang panibagong kaso. 4 sa Legazpi, 2 sa Tabaco. Arsin na Tigsaro, Andaraga, Malinaw, Uwas, Piuduran, asin Santo Domingo. Sa Camarines Norte, 18, 4 kay di sa Vinsons. 3 sa Jose Panganiban, San Lorenzo, asin Talisay. Asin Duwaman digdi sa Labo, Paracale, asin San Vicente. Sa Camarines Sur, medyo dakol-dakol, 113 o 113. Asin dakulo na naman sa Syudad Kang Naga, 40. Ang kaso sa Sainda, nananotaran kaso hapon. 17 ang nananotaran man sa Sipokot, 11 sa Buhi, 17 ang Magaraw, asin Nabwa, asin 36 sa Calabanga. Asin Anmilaor 4, San Fernando 3, Pamplona 3, Kabaligan 2, kasabay na an Iriga, asin Pasakaw. Asin Tigsararo an munisipyo Ganbula, Pili asin Tigaon. Sa Catanduanes 14, asin an anong kay nanotaran sa munisipyo Canvirac, 5 sa Bato, 2 sa Pandan, asin Saro sa Gigmoto. Sa Masbate, medyo dakul-dakul man, 58 ang panibagong kaso na kung sain sa syudad, 29 ang nanotara na panibagong kaso, siyam man sa San Fernando, 6 sa Milagros, asin Tigtulo ang San Jacinto, asin Monreal, 2 sa Mubo, asin Tigsaro ang Katayngan, asin Mandaon. Sa Sorsogon, 27 man, na kung sain ang pinakang kabanga, 15 sa syudad kan Sorsogon, 3 sa Huban, 2 sa Donsol, 2 sa Magallanes, 2 sa Puerto Diaz, asin Tigsaro ang Kasiguran, Irusin, asin Santa Magdalena. Ang nakarecover tabi Parderbar, 117, kung sain 19 ang nanotaran sa Masbate, 11 sa Sorsogon, 9 sa Catanduanes, asin 6 sa Naga City. Kaya totalmente ang nakarecover na 19,658. Okay. Roger, digdi sa Nagadan man, 4 ang nanotaran na Nagadan. Sa COVID-19 naman na panibago, na kung sain 2 sa probinsya Canalbay, asin Tigsaro sa Masbate, asin Sorsogon, kaya totalmente ang nagadana dahil sa COVID-19 digdi sa Bicol, 930 ng individual. Kaya totalmente ang tinamaan naman ang kaso ng COVID-19 as of March 2020, nasa sobra 23,000 na lagad manunotaran na sirigdi sa datos kan Department of Health. Diit man giraray ang nagadaan, takul ang nakarecover na mga porsyento dahil sa COVID-19. Ang pangapunan manggiraray kan Department of Health, manggiraray paglingawan, maski na nga ni pauro utro, pudpudnan sa indang dila. Ang pangapunan manggiraray, magsulot ng face mask, magsulot ng face shield, mag-obserba rin physical distancing, umiwas sa urumul-umol, asin maghugas ng kamot pirmi, o kung kaya dahi, mag-alcohol pirmi, magdara ng alcohol, tangani ng makaligtas sa COVID-19, asin kung iguanan yung pagkakataon na magpabakuna na. Yan tabi partner mara mga kompletong istorya COVID-19 update ali sa Department of Health on assignment. Ako po si LBB. Ingat po mga kabayan. Partneral, mayroon kang 3 minuto. Uwian mo. Orok maon partner ang mga senior citizens digdi sa southern area kan Legazpi, so nagkapir ang barangay dahil nagluwas na ang release
bahalik sa lokal na gobyerno kan Legazpi sa Panginod ng Alkalde Noel Rosal na 1.5 na itataraw sa mga senior citizens. Digdi sa Taisan Covered Court Ngunyan, ongoing and payout kayan. May mga nainot ng barangay, o yan, pigalat naman kan mga senior citizens. So, itatao man ni Congressman Pido Garbin na ang sabi, matao man iniki para man sa mga senior citizens. Kaya talagang do diretso ang kompetensya kan duang politikong ini kan mga ayuda na pigkatao sa iba-ibang sektor, lalo digdi sa siyudad nin Legazpi. Ang impormasyon pa digdi Southern area kan Legazpi, Anar Mario, DCGB. Thank you very much, Al. So that ends our program for today. Mga kababayan, salamatan po maray. Up next, ang mga amigata from DTI, usapang consumer at negosyo. Bye-bye. Napaka-lonely, wala akong kasama para kumainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy. More immunity was happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ang pagtagaman nin fundo para ibakala nin booster shots kontra sa COVID-19 sa lindong kan an program fund sa 2022 national budget iyo ang kinuntestara kan budget deliberation sa Kamara de Representantes. Sinabi ni Marikina Representative Estela Kimbo na nata ang 45 bilyones pesos ibubugtak sa unprogram budget kan gobyerno sa pagsasabi na kung ini ipapairarom sa unprogram ana gustong sabihon na ini pwedeng matagamahan in fundo kung an gobyerno makakakua kinakaipuhan na fundo para digdi. Yan ang mga alas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sprite!